Acá primero, acá. William, ¿puedo hacer mi historia? Ahora hay muchos. Huelga, huelga. ¡Ey! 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 ¿Cómo se llama esa muchacha? Samantha. Samantha. ¡Ey! Vamos a una huelga. Huelga, huelga. ¡Oh, si no son agujas! Esto vete, no banquete. Aquel equipo comemos todos. Comen puro steak. Ahí en el pan trae un paquetón. A ver. Porque al último nosotros. Se van a quemar. Se lo perdieron entonces. ¿Todos comen bombón? Sí. No son gomitas. No son gomitas. Se lo perdieron. Yo les pregunté, ¿quién no come bullying?